la lu na chyeju akyu ram Karai Kasang wa shaman ya rit. Wenyi sutgan mung ni hte ni law wa htam wa lu na chyeju Karai Kasang wa shaman ya myit ga, ngu na hpyi nem ai re. Dai hta mung, lawm sham ahkung, lawm shi npawt, ntaw naw num dan re, hkrit hpa tang hpa, jan majan matu, dut kut ai lam, wan hpyen dut kut tawn de lam ni, n htu n mai ai, hpa mung ndai sha kaw n du n dap ai sha, Karai Kasang a chyoi pra nmu sa ni du hku shang shang nna, ndai sasana wang, ndai mating mare ai chyeju de hpa ya myit ga, anhte asak hkrun mahkra du nang jai lang nna, na mungding mungdan gawde lam hta akyu sha ni hpe sum shawn ya myit ga, hkum hkrang asak hkrun lam mahkra de lu ai sasana wang de seng ai sutgan, hpung sha ni lu ai sutning sutgan ni yawng a nta de sa ni kaw n ga nna, law wa htam wa, jat wa, ngwi pyaw hte, dan hpang chyoi pra ai mare buga hpung ni byin tai wa lu na hte shaman ya myit ga, ngu na, anhte hkye hkrang la Yesu mying hta gang nna, kyu hpyi n-gun jaw la let, ap nawng chyeju shakawn ga Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju ga hpe na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit sin ai jaw rit. Amen. Nawku hpung hpe gawde da nna galu wa wa shangun ai, Madu Yesu Hkristu na hkye hkrang la chyeju hte, Yehowa Karai Kasang a n htum n hpai tsawra shakawn myit. Chyoi pra ai Wenyi a mahkum mara ai lam woi ai, shating sharai ai hte chye chyang hkum hpan galu wa wa shangun ai, ngwi pyaw shangun ai chyeju nlung hte gaw, Namlaw buga hpung ting a nta hta mung, ya na gaw ai sasana dinghta rai nga ai, Mawting sape hpung masha ni hte ndai sasana dinghta nta rai timung, tatut awn nga ai, ningbaw, ningbaw hpang hte, ningbaw madat lawm hkawng nna, drama awn hte, kaga, hpung kaw ap nawng nga ai hpung a salang ni yawng a nta hte nang kaw nga nga sai, hpung sha dinghku shagu, hpung nau shagu a ntsa, galaw nga sat sa hpung ni yawng hte tatut kanu kawa tai na waw awn ya nga ai, Namlaw mare, hpung hpra mang shang ningbaw hte, ya nta lung du, ra la raw ni, shanhte magam gun sara sarama ni, hpung sam ni yawng a ntsa, dai ni rau sa du nna, kyu hpyi n-gun taw la, chyeju shakawn hta n shun hkam ni yawng a ntsa, dai chyeju ya nna, htani htana prat dingsa nga nga lu ga law. Amen.